Кӕм цы рцыд уынаффӕгӕс национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Туркӕй Теркмӕ ирон бӕгӕныйы фестивалы зӕлтӕ айхъуыстысты Стамбулы. Турчы цӕрӕг ирӕтты иумӕ ӕрбангом кодта. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ, семӕ нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Работаем сутки через сутки, нам не, не платят. Вот, вот так издеваются над нами. Тагъды хуысы клиникон рынчындоны кусджытӕ хыл ракъахтой. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сын мызд куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ фидынц. Хъуыддагмӕ лыстӕг ӕркаст прокуратурӕ. Сыгъдӕгдзинад дӕр ӕгъдау у, равдыстой йӕ Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕд. Бавдӕлдысты ӕмӕ Алагиры районы сылгоймӕгты моладзандон алфамблай расыгъдӕг кодтой. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Ӕвирхъау хабар Мӕздӕджы районӕй. Уӕзласӕн КАМАЗ ӕмӕ рог хӕдтулгӕтӕ «Опель» кӕрӕдзи кӕй скъуырдтой, уый аххосӕй бынаты дзыхъмард фесты цыппар адӕймаджы. Уый тыххӕй информацион агентадтӕн фехъусын кодтой республикӕйы ӕвӕстиат службӕты. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, фыдбылыз ӕрцыд Мӕздӕгӕй Прохладномӕ фӕндагыл. Чи фӕмард, уыцы адӕм цыдысты рог хӕдтулгӕйы. Уӕзласӕн хӕдтулгӕ та агентадты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ тыхы структурӕтӕй иуы бӕрны уыдис. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕвирхъау бӕллӕх фӕндаджы дыууын цыппӕрӕм километрыл кӕй ӕрцыд, уый. Зындгонд фыссӕг, журналист ӕмӕ ӕхсӕнадон кусӕг Александр Прохановы ног телепроекты хай уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны тыххӕй документалон киноныв. Уый тыххӕй йӕхӕдӕг радзырдта абон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ фембӕлгӕйӕ. Киноныв сисдзысты Уӕрӕсейы паддзахадон телерадиокомпанийы хъӕппӕрисӕй. Уыдзӕн цалдӕр хайӕ конд. Йӕ ном «Русская мечта». Йӕ сӕйраг нысаниуӕг у адӕмы ргом зындгонд бынӕттӕм, историон цаутӕм аздахын ӕмӕ сын хъайтарты тыххӕй радзурын. Битарты Вячеслав Александр Прохановӕн загъта бузныг, ахӕм хъуыдытыл хӕст кӕй у, уый тыххӕй. Когда вы заходили, вы видели, здесь у нас на стене золотыми буквами мы высекли имена наших героев и ныне живущих, которые прославляют нашу большую родину. Ну и, конечно, малую родину тоже. Очень важно, когда такие люди, известные люди, не только в стране, но и в мире, приезжают и говорят правду о республике. Хотелось бы. Александр Проханов куыд загъта, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕумӕ рагӕй бӕллыд. Ацы горӕтимӕ рагӕй баст у. Кӕддӕр Александр Прохановы хӕстӕджытӕ уыдысты Дзӕуджыхъӕуы дзулфыцӕн ӕмӕ макъаронтӕ уадзӕн куыстуӕтты сӕргъы. Цӕгат Ирыстоны тыххӕй документалон киноныв сисын зындгонд фыссӕгӕн йӕ бӕллицтӕй иу у. Фӕнды йӕ, цӕмӕй Уӕрӕсейы адӕм иууылдӕр хуыздӕр фидӕны цӕрой, зындзинӕдтӕ ма ӕййафой. Битарты Вячеславимӕ куыд ӕргом ныхас кодтой, уӕдӕ уый дӕр кинонывы равдисдзысты. Со своей русской лексикой. Я приехал в Осетию, чтобы отгадать осетинскую мечту, чтобы отгадать то глубинное чувство, которое живет в осетинах от древних аланских времен по сегодняшний день. Что ими движет, что говорят великие осетинские мыслители, певцы, воины. Туркӕй Теркмӕ хабӕрттӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй Стамбулы уыдис ирон бӕгӕныйы фестиваль. Йӕ саразыныл зӕрдиагӕй бацархайдтой Турчы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнад Алан ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Бӕгӕныфыцӕн завод Бавари. Уӕвгӕ ирон адӕмон нозты бӕрӕгбон афтӕ рапарахат ӕмӕ дзы раст фӕлтӕрты фембӕлд рауад. Стамбулмӕ арӕзт нӕ уацхӕсджыты къорд дӕр. Ӕмӕ кӕд ныронг бӕрӕгбоны тыххӕй хъусгӕ фӕкодтат, уӕд уын ӕй мах та ныртӕккӕ ӕвдисгӕ ракӕндзыстӕм. Табуафси, Хъулаты Юрийы ӕрмӕг Туркӕй. Фыццаг бакастӕй дард бӕстӕ, лыстӕгдӕр рахатгӕйӕ нӕхи ирон адӕм, ӕрмӕст Турчы цӕрджытӕ, ӕрбамбырд сты сӕдӕгӕйттӕй. Ирон бӕгӕныйы бӕрӕгбонмӕ ӕрхуыдтой канд се мтуг адӕмы нӕ, фӕлӕ ма ӕнусты сӕрты Туркмӕ цы кавказаг адӕмты минӕвӕрттӕ афтыдысты, уыдоны абоны фӕлтӕрты дӕр. Бахизӕны ирон нывгӕнджыты равдыст адӕмыл ӕмбырдтӕ кодтой. Чысылӕттӕ дӕр фыдӕлтыккон хӕринӕгтӕ рӕнхъӕвӕрдӕй. Уазджыты комыдӕттӕ кӕмӕ уадысты, ахӕмтӕ. Фенӕн ма дзы уыдис историон ӕрмӕджытӕ дӕр, бирӕтӕ сӕ фыццаг хатт федтой. Ӕппӕт уыдӕттӕ цӕсты ахадынц, уӕлдайдӕр та Фыдыбӕстӕйы хъысмӕты азарӕй дард чи фӕхауд, уыдоны хсӕн. Дӕ дуар райсом куы байгом кӕныс, уӕд дӕ комкоммӕ чи цӕры, уый туркаг, дӕлейы чи цӕры, уӕлейы чи цӕры, уый туркаг, дӕ куысты бынаты, дӕлфымбылӕй чи кусы, де мбӕлттӕ, уыдон туркаг. Ӕмӕ кӕй хуылфы, уыйас адӕмы хуылфы ӕгъдау, кад кӕмӕн кӕнинаг дӕ. Ӕмӕ тӕрсӕм, ма не взаг, не гъдау ма ферох кӕнӕм, зӕгъгӕ. Цӕмӕй Турчы цӕрӕг ирон адӕмы бастдзинӕдтӕ сӕ фыдыуӕзӕгимӕ ӕнгомдӕр уой, уый тыххӕй дыууӕ паддзахады разамынды минӕвӕрттӕ лӕмбынӕгӕй кусынц. Фестиваль уыцы хъуыддагыл аныхас кӕнынӕн аккаг фӕрӕз у. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Милдзыхты Руслан нын куыд загъта, афтӕмӕй бӕрӕгбонмӕ сӕмбӕлдысты Уӕрӕсейы туркаг минӕварады кусджытӕ дӕр. Дзырд радтой, хӕстӕгдӕр фидӕны ирон адӕм кӕрӕдзийы арӕхдӕр кӕй уындзысты. Зӕрдӕхъарӕнтӕ радзырдтам, стӕй цы курӕнтӕ нӕм уыди, уыдонмӕ тынг зӕрдиагӕй байхъуыстой ӕмӕ загътой, архайӕм, ма тыхсут. Уый тыххӕй ӕмӕ ныр махӕн фадат не рбацӕуын. Ирон адӕмӕн та черкестӕн, стӕй ам чи цӕры, Кавказӕй чи рацыди, йӕ фыдӕлты зӕххӕй, уыдонӕн абон тынг зын у уырдӕм ацӕуынмӕ. Мӕ дам нӕ бамбарут, мах ӕй ӕмбарӕм, фӕлӕ архайӕм. Уыдзӕни та уыцы рӕстӕг дӕр уыцы фадат уыдзӕни, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ арӕхдӕр цӕуӕм. Бӕрӕгбоны тыххӕй Садыхъоты Ларисӕ куы базыдта, уӕд Мӕскуыйӕ уайтагъд Турчы балӕууыд. Курдиаты хицау уӕвгӕйӕ, уӕлдай хъармзӕрдӕ дары ацы бӕстӕйы цӕрӕг ирӕттӕм. Кӕддӕриддӕр ӕй ӕхсызгонӕй бацагурынц. Уӕвгӕ канд уый нӕ, фыдыуӕзӕгӕй сӕм алы уазӕг дӕр кадджын у, ӕмӕ уыцы ахаст алчидӕр уыцы изӕры бамбӕрста. Ардӕм куы рбацӕуын, уӕд мӕ зӕрдӕ сриссы ӕмӕ мын сынгӕг вӕййы, уымӕн ӕмӕ ам сты ӕндӕр адӕм. Ам сӕ фыдӕлты зӕххӕй дард сты ӕмӕ сӕ культурӕйыл тынг фидар хӕцынц, нӕ? Ӕмӕ сӕ бон куыд у, алцӕмӕй дӕр амал кӕнынц, алцӕуыл тынг бирӕ кусынц, цӕмӕй сӕ культурӕ, нӕ аивад, нӕ мадӕлон ӕвзаг ам дӕр чи цӕры, уыцы рыгӕттӕ ма рох кӕной, уый тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ сӕ тынг тынг бирӕ сӕ уарзын. Ирон бӕгӕныйы бӕрӕгбон Турчы сарӕзтой дыккаг хатт. Фарон бынӕттон сылгоймӕгты ахуыр кодтой уыцы нӕртон дӕсныйадыл. Ацы хатт та сын сӕ фӕлтӕрддзинадмӕ ӕркастысты. Жюрийы уӕнгты хсӕн тӕккӕ дӕсныдӕртӕ, Цӕгат Ирыстоны бӕгӕныфыцӕн куыстуат Баварийы минӕвӕрттӕ. Кастысты лӕмбынӕгӕй, уӕдӕ нозтӕй дӕр сахуыстой. Чи фӕуӕлахиз, уыдонӕн ракодтой лӕвӕрттӕ, загътой сын арфӕйы ныхӕстӕ. Уазджытӕ та уал сӕхи бахӕстӕг кодтой ирон хӕринӕгты тӕрхӕджытӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм, уыдон рӕдауӕй бацӕттӕ кодта Албегты Лейлӕ. Йӕ фӕрныг къухты руаджы уыцы изӕры стонгӕй ничи баззад. Сымах ам куы уӕйт, уӕд махӕн Ирыстон бӕрӕгбонмӕ нын тынг ӕхсызгон, тынг афтӕ хъӕлдзӕг стӕм, сӕрыстыр стӕм уӕ куыстытӕй, уӕ архайдтӕй. Мӕнӕ фӕсивӕды дӕр федтон, мӕм тынг, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕмӕ Турчы ӕппӕты стыр горӕт Истанбул. Истанбулы ӕппӕт центр Таксим ӕмӕ Ирыстон дам, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у. Бонмӕ мӕм цӕуы 1000 адӕймаг хӕрынмӕ. Фӕлӕ мӕм иу ирон куы рбацӕуы, уӕд уый аккаг ничи у. Ӕмӕ афтӕ бирӕ уарзын нӕхи адӕммӕ. Сценӕйы ирон аив цагъды зӕлтӕ куы райхъуыстысты, уӕд залы иунӕг уӕгъд бынат дӕр нал аззад. Сарӕхстдзинад Турчы цӕрӕг ирӕттӕн ӕвдыстой нӕ республикӕйы аивады зындгонддӕр кусджытӕ. Иу кафт ивта иннӕйы, иу зарӕджы кӕрон-иу ссис иннӕ зарӕджы райдиан, иу цагъд-иу иннӕйы фӕстӕ адӕмы йӕ уӕлныхты систа. Бирӕтӕ дзы сӕ цӕссыгтӕ нӕ урӕдтой. Тынг фӕбузныг дӕн. Хуыссӕнӕй сыстадтӕн мӕ рацыдтӕн. Ӕнхъӕл нӕ дӕн, нӕ бафӕраздзӕн цӕуын. Фӕлӕ ахӕм цыд скодтой, чи фӕдзӕбӕх дӕн ацы ран. Уый канд бӕгӕныйы бӕрӕгбон нӕ уыд, фӕлӕ фӕлтӕрты фембӕлд. Кӕд Уӕрӕсе ӕмӕ Турчы хсӕн бадзырдтӕ сӕ бынат ссарой, уӕд ирон адӕмӕн ӕмбӕлыны фадӕттӕ ноджы уӕрӕхдӕр фӕуыдзысты. Канд кӕрӕдзийы феныны тыххӕй нӕ, дардмӕ нысӕнттӕ вӕрынц, фыдыуӕзӕгӕй ӕцӕгӕлон адӕмы хсӕнмӕ чи афтыд, уыдон, хъуыды кӕнынц сӕ фидӕн, сӕ сомбоныл. Фарон Ирыстоны дыууӕ университетимӕ протокол скодтам ГМ-мӕ Къостаимӕ. Мӕ ныр архайӕм, мах сывӕллӕттӕ уырдӕм ацӕуӕм, йӕ фыдӕлты бӕстӕм. Мӕ университеты уым бакӕсӕнт, бастдзинад уыдзӕни, дзӕбӕх университеты бакӕсдзӕни, чи зоны, мой скӕндзӕни, уым ардӕм ӕрбацӕудзӕни. Уый чи фена, йӕ хӕстӕг ӕвгъӕс, йӕ мад, йӕ фыд, йӕ хӕрӕфырт, уыдон дӕр зӕгъдзысты, фӕлӕ ма ды уырдӕм рацу-бацу кӕныс, мах дӕр ма цӕуӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдоны тыхӕн архайӕм. Цӕгат Ирыстонӕй ӕххуыс кӕд бахъӕуа, уӕд республикӕйы цӕттӕ сты. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у йӕ разамонӕг Битарты Вячеслав дӕр. Турчы цӕрӕг ирӕттӕм дӕр уӕдӕ ныфс фагӕй фылдӕр ис. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ма нӕ мадӕлон ӕвзаг фынккалгӕ Босфоры фӕйнӕфарс бирӕ азты хъуысдзӕн. Хъулаты Юрий, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ Стамбулӕй. Амалхъомдзинады рӕзты фарстаты тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцӕудзӕн ног совет. Уыцы хъӕппӕрис раргом кодта горӕты бынӕттон хиуынаффӕйады сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Советы сӕйраг хӕс уыдзӕн бынӕттон хицауад ӕмӕ амалхъом адӕмы куыст банывыл кӕнын. Ӕлбегаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ хицауад хи куыстыл ӕфтыд адӕммӕ ӕнгом куы лӕууа, уӕд уый Дзӕуджыхъӕуы цардхъомдзинадыл хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн. Бизнесменты куыст та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг у. Се руаджы фӕзыны ног куысты бынӕттӕ. Уӕды Уӕдӕ цы хъалон фидынц, уый дӕр горӕты ӕвӕрӕнтӕ фӕхъӕздыг кӕндзӕн. Сӕ бон ма у хи ӕфтиаджы фӕрцы ӕхсӕнадон хъуыддӕгтыл кусын. Ӕмбырды ма архайдтой амалхъом адӕм, стӕй Дзӕуджыхъӕуы экономикӕ ӕмӕ амалхъомдзинады управленийы минӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны кусджытӕ ӕмӕ рынчындоны хицауады хсӕн быцӕу рауад. Кӕрӕдзи нӕ бамбӕрстой. Медицинон уагдоны кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сӕ мызд куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ фидынц. Уый фӕдыл интернеты фӕзынд видеоӕрмӕг. Кусджытӕ дзы сӕ хъаст адӕмы размӕ рахастой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕг ӕхсӕнады банкъуысын кодта. Нӕ республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны хицауад уагхӕлдтытимӕ разы нӕу. Раст ӕмӕ азымджын чи у, уый сбӕлвырд кӕныныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Работаем сутки через сутки, нам не, не платят. Вот, вот так издеваются над нами. Ацы кадртӕ социалон хызӕджы фӕзындысты ӕстӕм августы. Нӕ республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны кусджытӕ хъаст кӕнынц, сӕ мызд сын куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ фидынц. Видеоӕрмӕг систа Юлия Орлова. Адӕм, дам, рынчындоны хицауадимӕ фӕбыцӕу сты, зӕгъгӕ, кӕрӕдзийы нӕ бамбӕрстой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕг чи федта, уыдоны дӕр ацы хъуыддаг сцымыдис кодта. Нам неверно разъяснили при переводе. Хуымӕтӕг ӕфснайджытӕм нӕ куы раивтой, уӕд нын раст нӕ бамбарын кодтой, цавӕр гӕнӕнтимӕ нӕ райсдзысты, уый. Уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕг ӕфснайджытӕ исынц иухуызон мызд, санитарон хотӕ та ӕндӕр. Домӕнтӕ дӕр сӕм иухуызон не сты. Ӕфснайӕг иу хӕстӕ ӕххӕст кӕны, санитарон хо ӕмӕ санитар та ӕндӕр. Нӕ республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны сӕйраг дохтыр Мыцыты Астаны фидарӕй уырны, мызд фидыны ӕгъдау хӕлд нӕ цыд, фыстой йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ хицауад йӕхи азымджыныл нӕ нымайы. Махӕй дӕр уӕдӕ нӕ басусӕг кодта, мызд цы хуызы ӕмӕ цӕй тыххӕй фидынц, уый. Мызды бӕрц, дам, аразгӕ у, кусӕг цал боны фӕллой кодта, уымӕй. Уымӕ гӕсгӕ, зӕгъы, куысты ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй ныллӕгдӕр сӕ мызд нӕ уыдзӕн. Ныртӕккӕ у 211 61 сомы. Есть уборщики служебных помещений в Ис нӕм кусӕнуӕттӕ чи фснайы, ахӕмтӕ. Уыдон ӕрмӕст уыцы куыст кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ сӕ хӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы кӕной ӕмӕ ӕмбӕлгӕ сахӕттӕ куы кусой, уӕд райсдзысты куысты ӕппынкъаддӕр мызды бӕрц. Видеоӕрмӕджы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам, фӕндзгай мин сомтӕ райстам. Уый раст нӕу, уымӕн ӕмӕ йӕ хӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ чи ххӕст кӕны, уыдонӕй куысты ӕппынкъаддӕр мызды бӕрцӕй къаддӕр ничи исы. Ахӕм хъуыддӕгтӕм прокуратурӕйы кусджытӕ тынг къӕрцхъус сты. Уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны цӕстдарӕг уагдон бабӕрӕг кодта клиникон рынчындон. Фӕнды сӕ фӕллойадон закъон куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый раиртасын. Прокуратура РСУ-Алания организовала проверку соблюдения Дзыллон информацион фӕрӕзты рынчындоны кусджыты ӕртхъирӕны тыххӕй хъусынгӕнинаг куы айхъуыст, уӕд Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ сарӕзта басгӕрст. Бӕлвырд кӕны, нӕ республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны фӕллойадон закъон куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Стӕй ма кусджытӕн ӕцӕгӕйдӕр цавӕр мызд фыст ӕрцыд, уый дӕр. Кӕд уагхӕлдтытӕ рабӕрӕг уой, уӕд аххосджынтӕ ӕфхӕрд баййафдзысты. Кусджыты хъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын. Нӕ республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны кусджытӕ ӕмӕ сӕ хицауад кӕрӕдзимӕ зулцӕстӕй цӕмӕн кӕсынц? Закъон хӕлд ӕрцыд ӕви нӕ? Ӕппӕт уыцы фӕрстытӕн дзуапп хъуамӕ ссарой хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы фӕсивӕды минӕвӕртты хсӕн рӕдаузӕрдӕ адӕм арӕх кӕй ӕмбӕлы, уый ӕхсызгон у. Бархионтӕ бахъуаджы сахат ӕрбалӕууынц ӕххуысмӕ, чи сӕм фӕсиды, уыдонмӕ. Ӕвӕццӕгӕн сӕ зӕрдыл дарынц Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ рӕнхъытӕ «Магусайӕн цӕф, цырд лӕппуйӕн кӕф». Куыстӕй нӕ тӕрсынц. Куыддӕр айхъуыстой Алагиры районы сылгоймӕгты моладзандоны ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, зӕгъгӕ, афтӕ дӕсгӕйттӕй уырдӕм атагъд кодтой. Цӕмӕн, уый базондзыстут нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕгӕй. Адӕм дӕсгӕйттӕй ныццыдысты сылгоймӕгты моладзандонмӕ, цӕмӕй йӕ мидӕгӕй ӕмӕ йӕ алывӕрстӕ хӕрзӕфснайд бакӕной. Уый алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы фӕндон уыд. Ссыгъдӕг кодтой моладзандоны цадтӕй иуы алывӕрстӕ дӕр. Ӕрӕджы моладзандоны уӕвджытыл ӕрцыд ӕвирхъау цау. Чидӕртӕ сӕ цадмӕ фӕцахуыр сты ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр кӕсаг уыд, уый афардӕг кодтой. Ныр донуат ссис ӕдзӕрӕг ӕмӕ хӕмпӕлгӕрдӕджы бын фӕцис. Ӕмӕ кӕд хӕрзгӕнджыты руаджы цады кӕсаг нӕ фӕзындзӕн, уӕддӕр ӕй хӕмпӕлкӕрдӕгӕй ссыгъдӕг кодтой. Посмотрите, сколько они сделали, очень много почистили. Бакӕсут-ма, ӕртыккаг цады цас бакуыстой, ӕмӕ сын зӕрдиагӕй фӕзӕгъын, канд моладзандоны донуат нӕу, фӕлӕ сымах дӕр ӕрцӕут иуӕрдӕм, улӕфут. Кӕд нӕм дзы искуы кӕсаг дӕр фӕзына, уӕд дзы кӕсаг дӕр ахсут. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ ам цыдӕриддӕр ис, уый мах исбонад нӕу, фӕлӕ адӕмы. Акци арӕзт ӕрцыд информацион портал фынддӕсӕм регионы хъӕппӕрисӕй. Сӕ сайты равӕрдтой сӕрмагонд хъусынгӕнинад. Ӕхсызгон у, акцийы бирӕтӕ кӕй бацархайдтой, уый. Хуымӕтӕг адӕм, ӕхсӕнадон архайджытӕ, куыстуӕтты минӕвӕрттӕ, алкӕмӕн дӕр сӕ ацы хъуыддаг ахсджиаг фӕкаст. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ бон цӕмӕй у, уымӕй баххуыс кӕнын сын зын нӕу. Арӕх нӕм ӕрбадзурынц, мӕнӕн зӕгъ фӕкӕс нӕм, ӕххуыс нын кӕ, кӕм фснайын хъӕуы, кӕм цы, кӕм цы, афтӕ алыхуызӕттӕ. Ӕмӕ мах дӕр алыхатт дӕр фӕкӕсӕм. Ӕмбӕлттӕ стӕм, фондзмӕ ссӕдзӕй фылдӕр стӕм. Ӕмӕ кӕмӕн йӕ бон куыд у, уый афтӕ фӕкӕсӕм. Мах куы нӕ уӕм, ӕз куы нӕ уон мӕхӕдӕг афтӕ зӕгъдзынӕн, нӕ, мӕхӕдӕг куы нӕ рбацӕуон, уӕд кӕмӕндӕр цӕмӕ хъуамӕ дзурон. Мӕхӕдӕг мӕхи, ну, фыццаг мӕхицӕй, нӕхицӕй райдайӕм. Афтӕ хъуыды кӕнын. Кӕд махмӕ гӕсгӕ раздӕр уыдыстӕм фондзӕй, ӕртӕ уже бабирӕ стӕм, афтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕм. Мадзал бирӕты ӕрбангом кодта. Боныхъӕд дӕр сын сӕ хорздзинады цинӕй сӕрдыгон хуры хъарм тынтӕй се уӕнгты тых ӕмӕ хъару бауагъта. Уӕдӕ сын ӕмгуыстад стыр ӕхсызгондзинад ӕмӕ удӕнцой кӕй ӕрхаста, фӕллайгӕ дӕр ничи бакодта. Уӕлладжыры комы рӕсугъддзинӕдтӕ сын сӕ зӕрдӕйы уагыл хуыздӕрырдӕм сахадыдтой. Мне кажется, люди Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕм адӕмы хорздзинад ӕрбалвасы. Чидӕр уыцы хорздзинад йӕхи тыххӕй кӕны, чидӕр та афтӕмӕй ӕвдисы йӕ уарзондзинад Хуыцаумӕ. Цӕмӕй цы хорз кӕна, уымӕй йӕ уд дӕр цӕхӕртӕ скала. Моладзандоны фӕзуат гыццыл нӕу. Ӕппынӕдзух ӕм куы нӕ зилай, уӕд ацы дзӕнӕты аккаг бынат хӕмпӕлгӕрдӕджы бын фӕуыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ йӕ цард Стыр Хуыцауӕн чи снывонд кодта, уыдон, моладзандоны уӕвджытӕ, кӕддӕриддӕр ӕхсызгонӕй бацин кӕнынц, баххуыс кӕнынмӕ сӕм чи рбацӕуы, уыдоныл. Бузныг дӕр сӕ куыннӕ фӕвӕййынц. Фидарӕй сӕ уырны, сыгъдӕг зӕрдӕимӕ сӕм кӕй ӕрбацӕуынц, уый. Ахӕм зиутӕ дӕр арӕх арӕзт ӕрцӕуынц. Фӕлӕ сӕйраг уый нӕу. Сӕйраг у, ахӕм мадзӕлтты фӕрцы адӕмы хорздзинад кӕй ӕрбангом кӕны, се хсӕн бастдзинӕдтӕ та Хуыцауы фӕндӕй фидардӕр кӕнынц. Зыхъуаты Жаннӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тӕмисчъы фыццаг сӕрдыгон лаборатори Гиперкуб-ӕн йӕ куыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фараст азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ ӕдыппӕтӕй 30 адӕймаджы ахуыр кодтой хими, физикӕ, промышленнон дизайн ӕмӕ компьютерон программӕтӕ аразыны сусӕгдзинӕдтыл. Дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты рӕстӕг кодтой наукон иртӕстытӕ дӕр. Фидӕны ахуыргӕндтимӕ базонгӕ не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ӕфсӕнты Ӕхсар техникон дӕсныйадмӕ йе ргом рагӕй аздӕхта. Фидӕн нырыккон технологитимӕ баст кӕй у, уый лӕппуйы уырны. Дыууадӕсаздзыд сывӕллон ахуыр кӕны физикӕ, биологи ӕмӕ генетикон инженери. Фӕнды йӕ стыр ахуыргонд суӕвын ӕмӕ ног ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ царды апарахат кӕнын. Тӕмисчъы сӕрдыгон лагеры йӕ зонындзинӕдтыл бафтыд. Фӕзынд ӕм ног хъуыды – скафандры автономон экзоскелет саразын. Уыимӕ ӕндӕр планетӕтӕ дӕр кӕд дзы цӕрджытӕ ис, уӕд сӕ ӕрбангом кӕнын йӕ проектыл бӕстон бакуыста. Мама ис иу проект экзоскелет скафандр автономный. Ӕмӕ мӕнӕ уым уыдзӕн воздух дӕр йӕхӕдӕг вырабатываться кӕндзӕн ӕмӕ электричество дӕр ӕмӕ мӕнӕ иннӕ планетӕтӕм куыд тӕха адӕймаг, галактикӕтӕм. Цымыдисаг хъуыдытӕ бирӕ, ӕвзонг иртасгӕнджытӕм ис бирӕ стыр ӕмӕ егъау бӕллицтӕ. Сӕ зондахаст ӕмӕ ӕрхъуыдыдзинад та дисы фтауы. Сӕрдыгон лабораторийы иумӕ ӕрӕмбырд сты алыхуызон конкурсты ӕмӕ олимпиадӕты уӕлахиздзаутӕ. Гиперклубы ахуыртӕ дыууӕ хайыл адих кодтой – soft skills ӕмӕ hard skills. Хуымӕтӕг ӕвзагӕй ӕнцон ӕмӕ зын ахуыртӕ. Фыццаг блокӕн дзуапп дӕтты тренер. Теорийы фӕстӕ практикӕ. Бизнес-тренер Борис Жогинӕн сӕйрагдӕр у ахуырты фӕрцы сабитӕн сӕ курдиат раргом кӕнын. Уый фӕстӕ иумӕйаг проекттӕ дӕр фӕзынынц. Боны дыккаг хай вӕййынц, hard skill кӕй хонӕм, уыцы ахуыртӕ. Скиллтӕ сты робототехникӕ, чырӕ телефонтӕн программӕтӕ ӕмӕ улӕфтуантӕ. Сӕ сӕйраг нысан, ныронг сӕм цы зонындзинӕдтӕ ис, уыдон фӕфылдӕр кӕнын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ суанг фарастаздзыд сывӕллӕттӕ дӕр сӕ хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кодтой. Проект у ӕрыгон ахуыргӕндты хъӕппӕрис. Афӕдзмӕ йӕ минӕвӕрттӕ рамбылдтой 500 000 сомы президенты грант. Уыдонӕй сарӕзтой гиперклуб дӕр. Вместе с Фондом содействия инновациям. Инновацитӕн ӕххуысы фондимӕ ассоциаци афӕдзы дӕргъы сарӕзта республикӕйы курдиатджындӕр сывӕллӕтты номхыгъд. Базӕмӕ бахастам республикӕйы алы районтӕй 800 адӕймаджы. Фӕнды нӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ райсой ног фӕлтӕрддзинад, стӕй технологон разамонӕджы миниуджытӕ. Махӕн уый нӕ сӕйраг хӕс у. Ацы сабитӕ сты фыццаг фӕлтӕр. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ лагерь нырма фӕлварӕны хуызы кусы. Цы куыст бакодтой, ууыл разы сты. Уымӕ гӕсгӕ сӕ хатдзӕг иу у. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕн сӕрдыгон лаборатори иннӕ аз дӕр йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.